Joto no poila wo le phungai kaham. Tini lai testimony khnanai hing phi mi. Ada le khnaphi ya pho no nuhpai ha, gbangma no sile simo no. Arpho no chung Isor ni chumari le sakhouh nai nang phi mi ne. Paimo sal le kroi khe Isor ni kauthai pho sathom sal pho kroi. Mi chung joto ni testimony pho chung waha wa le khnalai phi ya nang ou. Ada brouh le nijer wo pho pau thanng ou ne, akhe chung salai khe nijer wo pho chung sa tinglai ou. Bo Isor ni testimony ma samo rao le kha akhe bari kpal nang hing ye se ma choungphi ou. Akhe chung rung ya si ya bo ye se testimony rao sa nai hing khe uana phi ye, lachi phi ye ma thanng ou ne. Abo dei khe bo ye khakchang phi ou, bo jora kaham rinai chini Isor no se ang poila le khaphang khakchangmo yaphaih phi ou. Tini yo le chung joto no Jisu bai Phola Kthar yagmo, akhe khuinang yagmo sal chung joto pho si ou ne, time pho wo sapai yagmo. Ba ye ang kathingthai Isor ni kauthai no skang nai ye se aini testimony yo ang hai nai, joto chung khnalai na. Roman bsong songchaihma mtang khebu 26 Kaubru kchoha, English ni kchoha kchoha khe se dalau saoska. Abo dei Phola se chung phaing kroi ong tong phuh wo nangkhruh ou. Tma hing khe, chung Isor no brekhe uaingsouhma saing yag nai, abo pho rung ya. Himba abo Phola bung bsaoh se chini buslai yo kau bai sasouhmai yama kthu khe rangma ktor hoih ye saing ou. Amen. Bo kauthai poremo. Tini Isor chung joto no srai srai khe soi ye toimo dei, chung joto ni sahka wo pho Isor bodei khe no Phola Kthar bai khe samung tang ou ne. Chung prathona khe rung ya tong pho, Isor ni kau samai ya ong pho, akhe gbangma chini tongmung hamya ong ye tong pho, Phola se chini bsaoh wo phai ye slái ri ye khuinang ou. Abo chung kauthai yo pho chung srai khe nuhmai ou, akhe chung saohboi saohboi yo pho chung sikhouh ye lamai ou Probu ni phaing no le. Ni poila wo le aini testimony khe ang tongmung kchamo tongmo no se sa nai, abo rao le si ya khoma se bangmo ba. Isor no mai ya kho phuh wo ang purthimbi ni tongmung mnaohma wo ang hing ye tong phuh ni kaukma no se ang sa nai. Ang chrai phuh wo ang khe Hindu ni se, aini achoi achusung rao pho bari, mane, khathoimo ktor ong ha na kraoh. Hing khe jila jila chini Assam rao wo le achusung apasung thing yo se betha khe ma thanng ou, pingtai, biaram, akhe jate jat rokom. Abo dei khe ong ou, ong khe salha khe aini mchoi khe bari khe khathoi ou. Chini bru rao khe tongphim le koi keha mtai mai mi, kmao mi hing ye ska. Ang saoh kate mi ya, ang saoh kuther ro Isor no ang rutuh ye si ya khe ong tong phuh ni kaukma no se ang sam se. Bo mainouhma pho, akhe gbangma steh steh khe ye ongnaima tongphi ou, achoi ni khe mondir sdei khe steh ha khe, betha khe khathoi ou achoi khe. Mai chá ya tong ou, phung saroi satrai sa ou, salha khe ang abo kau le taoh pho paumai ya, ang tre le pah paupai ye thanng. Achoi no ang ma sung. Mang baoh ye achoi nungba salboi salboi pho mai pho cháphi ya, khe bisibar khe bung khe mai chá ya. Mai pho cháphi ya, akhe toi mkhu khaoh ye ri kthar bai khe khe khaohphi ye daily satrai saomo ba mang baoh ye bo brao no akhe ma khe mi hing ye ang sung ha. Khe achoi bai ang no sa ha, bo no chung no charinaima, hamrinaima, don, dulu, lekha, pora, jate rokom nung chung le broi baska, sihkhla ong khe khuri sai kma kaham pho bung se rimai ou, are hing ye sa ha. Khe ang pho ju abo khe achoi khemo nuh ha, ong khe ang pho salha khe to sa ha, lau sa ha, ong khe ang pho lekha mai mchuphi mi. Jepho ang pho bo achoi dei khe no khe manai ra bai. Lekha mane ang chrai pho interest ongmo khe mastor rao khe betha khe lekha mai ou ne. Khe ang khe mastor, mane mastor rao dei khe mai mchu kau ha lekha. Khe ang pho salha khe tongkhaoh tha ha, keha no pho sung ya, achoi song no pho sung ya, apa song no pho sung ya, mai chá ya tongmo pho chá ou hing ye kauphi sakhaoh ye tongphi nai ra ha na koi. Khum rao bauphi ye, abo dei khe ang pho ang sa hing sa hing tong ha. Khe aini se wang khe khaoh sning ha hing pho, achoi ba aini le juda se ongkhaoh tong ha, mtai se. Hing khe lekha mai ya naima khe mtui no khathoi nai, hing khe Soroswati no hing phi ou, abo le chung joto pho tongmung kchamo nuhmo si ou ne. Akhe don dulu jate rokom kaham khe phainang khe spo Mahadev hing saphi ou ne. Ang le chuphuh pho toi kuphuh pho ju ringkhaoh se tongkhaoh ou. Ang khathoimo ong ha na koi, mnaohma wo ang tong phuh wo. Khe ang abo dei khe tong ha, borsa rao tui kanai ha khe tong phuh kha, hing salha khe exam ri no result phai ha, ja hamya ong thanng le. Hamya ong thanng khe aini bkha wo ma choung ha, ang asuh gona khe khe ya khe ye buju kroi khe ong tong phuh le aini exam le hamphi tong ou. Ang khachah khe saohthaih ye ri phuh le brekhe aini exam ba hamphi ya. Aini bkha wo betha khe choung ha. Kma poto bo mtai ba, mtai le hing ya phi ou, brekhe aini sahka wo le akhe ongphi, are hing ye ang choung ha. Abo khe choung ye ang uana tong ha, khe uana ye tong khe, aini ksing yo song para wo ang phathar wo se bisi ma tong ou, chung le hathái yo baska school pho kroi ba, purbe rao le betha khe khaukchui yo lekha pore ni khe school maithao ya ongmo ta tei yo. Khe ang nouh wo thanng ha, nouh wo thanng khe aini ksing yo bai khe hothat ang no sa ha, Christian pho tong ou chini para wo, betha Christian tongmo baluh ha. Arpho mnaohma tong phuh le abo karamo no le nai ye se lamai ya. Chini bsaoh ni ha ni tongmung bai se bolkhloh ye tong baoh ye. Nuh ye pho tong di, hing ye pho tong di, arpho chung yachaoh ye lamai ya. Aini ksing yo bai ang no arpho hothat to sa ou. Phai di, bele baptisma lanai pho chung pho lanai de. Jisu ni ortho pho si ya na koi. Jisu moha si ou, baptisma lanma moha si ou, tele moha pho si ya. Chrai phangsni phathar wo sroh chungma tong. Khe being le hah ou, skam rao le tongphimo ba, khe keha kenoi le hah ou. Khe chini Bru rao pho onek Christian kom. Aphuh le Bible rao pho Kaubru bai kroi na koi. Bible pho skam rao thing moha chouh tongmo si ou ang. Hing khe hothat khe sa khe ang sa ha, choungnai ra no koi, mai rao chápai ra na. Are hing ye hor ni mai chá, aphuh le jepho thanng sumi, chung khe hor ong khe sa kora khe te mi broi sroh baska, chung khe achai pho broi rao se bangphi jam, hor ong khe ma baihkhouh ya. Khe abo no mai cháphi ye, achaisong bai khe sisa taoh bo bai ubo dei nouh jodang phi nai. Amo achaisong no othara no ska put phai nai se. Are hing sa aphuh. Nougkha pho pi ya, ekdom hoksom sa pho battery kroi khe hingmai ya khe naima. Khe abo girja wo thanng nai khe bari smanglung ktor. Abo smanglung khe, smanglung ktormo lai mi, chung le sa, akha ni khe saroi sa khe ajang le thanng rao ya se. Abo no brekhe khe phi chung khrouhtham aphuh wo. Aska sa phai di yak romlai thana. Jisu ni ortho pho si ya, kma ma khe nai pho si ya, jepho ha mi se ong ha, lanai hing khe lanai se ong ha. Brekhe hing ye thanng pho si ya, arphuh wo ang taoh rao se choung ye bari khe lih khe ma tong ang sa hing. Abo khe hing ye thanng ha, arphuh wo bodei khe bektha girja pho ktor se, brem khe chung pho bahcha ha, arphuh wo sungsoh ha, aro baptisma rinai rao bai. Kma nang le mma-mpha no sungphai mi de, baptisma lan phaiphimo le. Are saphimo se, bkha wo bekhe choungphi, kau boi saphi khebu ri yag yangphi nai, kauphi sa khebu maiphi nai, jepho baptisma le lan hing ye se phai thanng ha ba. Mainai yang thanng khe lachimo se torphimo ba, mainai yangphi thanng khe lachiphima sa. Jepho e hing se sa ye la thanng gra nai ha, jephung rastu. Yakgu le yakgu ni kau. E, kau kroi. Ale bsaoh kolu ya phuh wo tho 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 khe kma poto hing ye ma chung ang. La ye no phai ha. Lachimo bai krimo bai mphi mi lapai phi ra phuh, msu ther, brouh nuh ya ma bo chung khrouhtham khe tongphi ra ha ska. Abo khe baptisma lapai no re thanng ha, aphuh horo ang imang nuh ou, Jisu bai khe ma chálaimo, ma nunglaimo. Abo ang taoh pho pao ya. Prathona khe ya nai pho si ya, moha pho si ya se ha. Je abo being Bible tuimo ma chouh nuh na koi. Khe kau skam bu skam bai tongmi pho chung le phathar sroh ma tongmi mchi souhphi ya. Being Isor ni kau sa pho. Abo dei khe nouh wo no te khe thanng nouh wo pho ma hah ya ska. Hora khani phuh baihkhlai khe nouh wo pho ma hah ya se chini le. Khe achaisong no chu no hoai phaigra ha. Bkha wo krimo bai, lachimo bai, jepho taoh le kma phi nang nai ha. Mma-mpha no ma kriphimo bari hing si ya chrai phuh le. Hing khe abo ni dei ong thanng gra ha, lapai ye baluh ye roibar ong sa khe Christian ong khe roibar le girja hah nai nang ou. Are hing ye abo le siphi tong ou ska. Christian ong khe roibar le hah nang ou. Are rang bu bo, bo mo nuhphimo ba koi being salaimo rao pho khnaphi mi. Are rang bu bo no phi ou, amung song apa song no bu sarao phi ya. Taoh si khe bu hing yag phi nai. Baptisma lamo ho si ya khon na koi. Abo khe ma no thohma singmar tuh ou, roibar khe toi phut phut khau ye jepho nouh samung kma ta nai. Jepho ai chun ching bahcha khau ye kpa kampai khau ye jing ni thohma sing rutuh khau ye ma sama rao mai ou na koi khacha khe rutuh ja khe. Abo kroi khe lachi phi mi ska de. Hing khe no ang bau ha, khe baumo pho lachi phi mi ti khe thanng bau khaoh phi ye msu being nuh ya ma wo se chom ya chouh khaoh phi tong. Khe waha de uaini chouh ang ma hahbi ou. Khe uaini chouh ma hahbimo bai ang maha pho si ya, prathona khe nai pho si ya, Isor ni meaning pho si ya, Jisu kma pho si ya, Jisu ni lama thing khe kma ong nai, abo maha ang si ya, ang hamyagmo maha chouh si ou, Isor no ang hamyag ou, abo chouh sa ang khaphang ou. Abo khe no ang tong ra ha, salha khe ang no si ya, thanng ha waha de uaini ha khe ska. Khau ha bai masa ma bo boimang abo le taoh pho pao ya, thohlomo. Abo khe ong khe apa bai hing ya ha, nung no la khe kla mi hing khna phi mle. E pho hing ya, na pho hing ya, phruh khe tong ha. Broi rao le nouhkhong khaphuh ya khe khathoimo thir kroi. mang ba ya khe la mi. Nung le khuri sai je somoi nung khosa phuh wo je nini bsai kma ong. Nung le abo se hing ya nai. Ong ba ye broi rao le akhe ong nai ya ska. Are hing ye apa bai kchangma bai khe sa ha na koi ang no. Khe ang sa hing sa hing choung ha ang pho. Akoi mma mpha ba kau le pho youh ya. Boi nung nai bo apa song samo. Khe prathona khe nai busi ya khe mai chá phuh mukmeh ma si ou. Kintu abo mukmoihmo ni ortho pho ang si ya arphuh wo. Bikhe sanai pho si ya, kintu ang being mai chá khe Christian rao le mukmoih ou, abo ma chouh le ang si ou. Achouh bahcha prathona khe nai si ya, Isor no kma se nai si ya, nnaohma wo tong phuh ong ha na. Abo dei khe ong ha, ong thanng khe ang pore ye no akhe sa baihkhouh thanng ha, salha khe ang to ha, lau ha, sikhla khe ongsa ye thanng ha, khe ang khuri sai koi sode souhphai thanng ha, akhe no purthimbi ni tongmung bai no ang kluh thannggra ha. Ang girja pho thanng rao ya nung thanng ha tre le. Akhe ang Bible wo pho no koi pore ye taoh ong dei khe maithaomo ya baska, mungha pho si ya ang kluh no thanng ha, mma mpha samo dei khe no ang, kintu ang abo chá ya nung ya khe le ang tongsi ya, ong ha na koi. Chá ye nung ye no ang kaham ma tong tha. Khe ang sode souhphai phuh khe ang nouh zai khe phuh wo Bible keha mai ou. Taoh bo aini pal bai malai phuh wo. Ang Isor no aphuh wo samo taoh pho moito mai pho taoh pho pao ya. Isor ang no are khe abo Bible, Bible pho Kaubru bai ya, Bible pho kchih nouh zai khe thing mai kra khe hoi khaoh ye tui ha na koi abo Bible no. Arphuh ang Isor no saing bi ou. Mungha si ya mani yo, Probhu, nung choung khe, nung ang no saohthaih ye tuikhouh bi khe, aini khuri sai Hindu pho ong tong thou. Jeba jat pho ong ye tong thou, nung ang no nangkhruh khe salha le ang pho Christian boi khe ye bahcha mai nai. Ang pho girja wo snam ye being bla Bible tui ye ma thanng nai. Salha le ang pho being baju dei khe Isor no baju mai nai. Are ong ye ang Isor no thaiha sa bi ou. Kintu mungha pho ang si ya. Abo se naima mungha le ang si ou, taoh pho ang pao ya. Are hing ye aini khuri sai no phai ha ang. Ang arphuh wo ma choung ou. Aini mma mpha no le ang phai pi ya ska, mma mpha rao ni kau le lanai nangmo ba. Hing khe ong no aini mma mpha ni icha tong ha, kintu aini bsai no le bsai ba hing khe kau Isor bu nangkhruhphi khe lari mai nai. Ang bo jang ro ma phai phuh wo girja manai tuh ou ang. Koi, konoi bai pho girja mungha pho nuh khe aini khaphang wo su nai. Krungha pho girja nuh ya. Ba, pre ang ba. Ang choungmo bai, ang kláiphaimo ba, birat juda se ong thanng le. Arpho je khe mai naiha le Isor se. Ang arphuh Probhu no khoma thaiha saing ou, ong khe Probhu no keha saingphi phi ou. Aini khuri sai no nung nangkhruh tui khe ang mai nai. Te thaiha khoma saingmo khebu, Probhu ang le hing nai di, brekhe ang ro khathoisong pal bu kroi. Akhe ang bu mungha si souhphi ya kha ha. Ang le je bo aini khuri sai brekhe ong no le ongma thanngphi ra nai ha, ang no khoma khe di. Nung tuikhouhphi khe ang pherao ye phaiphi mai nai. Are no aini Bible, abo Bible tin la singmai yang khaoh tha, pore rung ya hing pho. Khe abo dei khe ong no bera phim no ha ne uchih se, mnaohma wo no klái singphi ha ang. Jingini aphuh le aini khuri sai ma satai, ma sao hmuh thanngmaimo sao tong di. Ang sao tongnang ya. Akhe raohphi tong rao na koi sao tong di. Asta msih tainaima. Wo klái sing khaohphi mi puja pho sasu steh ma tei ya ska de. Purthimbi ni puja ktor thaoh ksung ksung prih prih wo pho samo khe msih taimo hing ska. Aboro khro klái sing khaohphi thara mi. Ba, pri. Ang le sikhla phuh wo pha no kla hammo nai ya, ang kha hammo se rutuh ou. Khathoi khe khathoi yo, ang doni de gorib de, ang abo lokho la ya. Ang no hiao ye toi mi nai abo chouh rutuh wo ang. Abo ongmo bai se ang phai ou, aini khuri sai tong thou. Khe abo dei khe ang saphi tongmo, aini bsai no se sao tong di, nung le ang le sao nang ya. Baluh dei, baluh dei, baluh dei, baluh thanng khe ang se sao kuhmai thanng ha. Choungnai ra di mnaohma wo lama hing kromo ne. Ang se sao kuhmai thanng, ang se mai che ya tong kuhmai thanng phi se ha, phuh le uchih uchih se. Abo dei khe bsa ha, bosor ong thanng ha ne. Baha khe ro gbangma Christian souhphai khaoh ye girja khe khaoh pho nai hing ya se ha le. Ang le tele pherao si ya. Ang saoh kuther lachi tham se ong ha. Ang le purthimbi ni tongmung chámung hamyama bai se kluh ye thanng, ang le Isor ni thing le bahcha nai se mchang si ya. Ang choungmo se ska de, bahai thoi ni choungmo se bo le, kintu Isor le abo no le hing ya. Ne. Abo dei khe ang bosi bosi kluh khaoh ye aini bsa khrouhnoi khrouhtham sikhla msloh ong khaoh thanng ha. Ang kluh thannggramo, mnaohma wo hing thangramo. Aini khuri sai Isor ni kau sa pho ang khna ya ong khaoh tham se ha. Waha bera khui ha, tele hing souhmai ya, tele hing ya. Choungnai ra di ne, chini choungmo. Brouh mnusu ni choungmung khe bo se ska de. Abo dei khe ong thanng ha, ong khe salha khe ang aini bsa mtui tola phuh khe bini tai biaram betha khe mai ya thanng ha, abo ni ching le gbangma brouh si ha. Bini tai biaram mai ya ha. Aini gian bai ang choungmo brekhe gona nai ri nai. Mtai ni dosa wo bo ang pleh khe hammai nai. Ne, rugi yo bu doctor no thanng khe hammai nai. Chini choungmung se bo se. Ne, doctor no chung betha khe khathoi ou. Doctor no le sbo hoih mi hing le abo no le prosno khe ya chung. Kintu doctor thing thanng khe chung ham nai. Abo se chini bkha wo betha khe ne, doctor wo thanng khe ham nai, gona nai khe ham nai hing ye kha kakhaoh phira mi ang. Asta khe mi, khe mi, khe mi, chánai nuhnai bo asuh oba phi je khe Isor ni asirbad bai. Rangkho poicha bu sa tong phi yo khe chole droi le ska. Gona nai ri thanng ro mai ong khe aro thanng ro mai ong khe aro thanng ro mai khe souhphai ye khe nai se hing le. Apa pho khe phi mai mi, achu pho khe kaoh phi mai mi. Ongkhaoh phi ye jang ni no pho simo pouh phi ra mi, khe phi tha ra mi. Ba khe ang kapai phi mai ya se, aini kutai rao se khlum ri pai te si ou. Puja khemo. Assam khaoh pho khlum ri phi ou, Tripura khaoh pho khlum ri phi ou, ang khe bukcha makja hospital wo. Akhe batai khaoh ye khe a na khe. Khe batai ye khe yag mi, khe yag mi pa, chih khe peh ha, baire rao pho ang bangma thanng nai ha, mungha pho mai khaoh ya. Kintu aini rugi khe betha krao. Mai pho chá mai ya, mai chá khe mai thanngphai ou, mai pho hojom mai ya, tui nung khe tui thanngphai ou. Bsaoh tung ou, tui ku mai ya, ang khe brouh le pai tham se ha. Tui ku khebu lum phi mi, mai chá phi khebu makba phi mi. Mui kaham chá phi khebu ling phi mi. Khe gbangma ada le sot sot khe se sa nai, betha khe sa khe laulai thanai se, nangmo nangmo. Abo dei khe ong thanng ha, hing khe aini mpha pho pah chih khe ye ang no nai yagpai ha, puja bu kathaoh ha khe jang ni jang ni kathaoh phuh khe, apa sa ha, apa sung no o se tuina ha bang no. Khe phuh wo apa brouh keha phai khe sung sa ou, Bai bsayouh dei khe ma biaram nuh de nuhsra ha nang le, doctor thanng bu ham ya, puja khe bu ham ya, pa ha test khe bu mai phi ya, emni khe ba le rugi nang. Bodei ma biaram rao de nang nuhsra ha. Ehe, chung le nuh ya khou, pa bai are hing sa ha. Aphuh khe apa ang no sa ha, Nung no le Isor keha chouh se hamri mai nai ha, nini le mthi pho kroi kha, nini le nini saing bimo se ong ha. Hing ye mma mpha bai hing ya khe bkha le phaing le paikhaoh tham se ong ha. Ang le bkha wo le mthoi khaoh msa ha le thoi nai ha taoh le. Kintu Jisu ni khaoh le naihoih si ya na koi. Ajang mnaohma khaoh se ang prom ye thanng ha. Akhe ong phuh wo ang choung ha, ang thoi pho aini bsa mtui bai se ang khang nai ye ang thoi nai ha. Ro ang tong si ya, apa sung khaoh tuinang thamo asamo. Ang uchih stha nai ha ro. Ba ya nouh stha nai ha. Nung bodei khe ong tongmo tha nai, tha nai. Arba le aini khuri sai no souhphai khe saphi ou, thoi khe ang no ro ta khui dou. Aini phola pho zai yo, para wo berai tong thou ska, amung sung bai tong chuphi ou. Hing saphi ou ska. Arba le thoiphi khe khang nai ye nang ni thoiphi nai hing phi ou. Khe no no re phai gra ha. No re phai khe, no re phai khe ang saha saha choung ou, jepho aini bkha bai le mthoi toi msa ha. Ang thoi ye thanng khe bai bsa rao brekhe tongnai ha. Ang thoi ye thanng khe aini bsai pho brekhe tongnai ha. Ang le laitaomo pho brao kroi laitaomo pho ang sa rao ya. Uana no tangmai ya, uano bsa tong ou, nouhkhong tong ou, ang no sroh naisa tong khe, ang no sroh nai tong khe brekhe poribar wo chole mai ni. Jepho ang le thoi pho nouh bukcha no thoi thanng ha kau kroi. Aini bkha wo abo hing ha. Abo khe uana ye tong ha. Salha khe, salha khe betha khe khaukchuima no ha, kathaoh tui no ha, phuh le aini khaukchuima aini choungmung gian burdi bai le kathaoh ye no ang no opoh klái khaoh ha na koi. Burdi pah kathaoh ye no opoh klái ha. Arphuh khe ang achouh ye khanga yak sung ye taoh bai khuri sai khe kroi kha. Akhe ong phuh khe waha pho berai phai ya ma broi. Waha phai no phai ya ma. Ang doka phiao ye naikhlai ye pho se ang tong ya, doka pah phiao ye ang nung sing tong. Arphuh wo salha broi keha souhphai ou. Pa, pri bo zaga rao wo le, skang phuh rao le nouh pho tang phi ya. Taoh le nouh bu naithao ma khe se khra khe tang khaoh ye te ha le. Ang pho hahsoing ye de naimai no hing ye nouhkhla tong bung sa na koi. Khe ang sa ou, phai di, ma hahmai yang phi nai. Ang sning ya, arphuh ang brouh sning ya no pho saing yo na koi. Phai di, hahphai di, aibi. Berai phai di, nouhsing hahphai di. Achouh phai di. Hing ye ang bung no achouh ri ha. Achouh phuh wo bung no sa ha, tui nungnai de, aini le mungha chánai nungnai pho kroi. Aini thing chánai kroi ya phuh mungha pho, tui rao nungnai khe nungmai ou. Hing ye ang bung no tui khai ha. Aphuh khe bung ano sung ha, nung ba kma song mi, nini lasta sori pho thoikhlai khaoh ye, nung lasta ram khaoh ye, buju kroi khe nuh khaoh ha le, nung ba kma ja biaram mi doctor rao nai ha de, bung ano sung ha. Khe ang sa ha, nai ya ha, aokchai, boido, doctor, pah kathaoh khaoh ye, aini le taoh le thehnma mas tong si ou. Ang le khnai de thoinai ha, soih ni de thoinai ha si ya. Aini bkha le mthoi tong ha. Arphuh khe bung ano kma hing sa, ta uana di, nung ang sa khe kau lanai de. Are hing bung no ano sa ha. Kma no koi sa di, kau lanai de koi nung. Nang le Hindu de Christian? Are hing ano sung ha, Hindu se. Hing khe ang sung khe abo ni slái skang sisa baihso khuinang thanngmo tong ou, abo no pherao sisa saphi ra nai. Aboro souh ya slái sa skang pau tham. Aini mtai abo satrai saomo no ang abo ni slái skang amung song apa song no o kathaoh ye phai phuh wo, aini mtai tong thing achouh ye sa wo ang, aini mtai no ka ye muhtroi kai ri ye sa wo ang. Nung no khathoimo ang saha ya, sanoi ya, bosi bosi, mai chá ya pho tong sa ha ang, puja pho khacha khe khe ha ang. Nung no je ang mai msni le moi ha, arpho ang le thoinaima wo se klái kha ha. Thoinaima klái khe ang no daiphut khe mthoih ste ang kosto jala jomjal ong kha ha. Thanaima klái khe bo ang no Isor lama hmuh di. Ale moso ba phongthou, je phongthou kau khe, ale bo haptaha ni bsing yo je lama baihkhouhmo, abo lama ang no hing thanng nai. Tini ching le ang nung no saosi ya, ang no khoma khe di. Tini ching le ang nung no khathoimai si ya, aini kathaoh ha. Emne se ang thoi thanng khe nung no khathoimai ya. Aini kha wo are hing choung ye sa na koi. Emne se ang thoi thanng khe khathoimai ya, kthang tong bo ang khathoimai si ya khe, ale nung bai le kaohlai thanng pho si ye samai ya se ha. Bo haptaha ni bsing yo je kma lama souhphai ang abo hing thanng nai ha. Nung ano khoma khe stouh hing khe ang are ya kakhaoh ye samo ni are ya phroi baihkhlai kaohphi ye tonggra ha na koi, tele satrai sao ya. Abo ni pore se tai pho ang nang no samo broi souhphai mi hingmo. Abo hapta ksungha hingmo ni se nougkha sanoi khe bung souhphai mi sei. Abo khe souhphai phuh wo bung ano sung ou, tai phuh wo khathoimo kma phi hing ye ang sungmo, Hindu se ang le. Hing khe nung aini kau sa khe lanai de, lanai hing ye ang sa ha, arphuh wo sa ou, Jisu ni kauthai ang no sa ou. Jisu le khathoi khe hamri mainaiha sei. Are hing samo bai ang lanai, hing khe arphuh wo bung ano sa ou, thoi no pho mthang mainaiha Jisu le, khathoi khe thang mainaiha Jisu le, abo no nung khathoi khe hammai ou, bo nini rugi ba kmang phi ya nai. Nung aini kau la di, ang bodeima rugi rao ni pho gbangma lama sakhnari mai ou. Lanai hing ye ang bung no kose sao ha na koi arphuh wo, lanai, je nung kma sa ang kau lanai, khathoi nai. Ar bo ni skang le ang Christian ong tong mi pho mungha moilo si ya ni ang si ya. Arphuh wo aini khaphang wo hing ye naima bkha la ang khe tre waha purthimbi yo drao ye tongnaima lama baihkhouh mdei sing thanng aini kha wo. Asta pocha sleingma khe asuh ang uana saha saha uana ka ye ma tongmo, abo pocha bro thanng ha pho si ya. Jepho le tre waha achai ye, mane ha wo kaham khe kraoh kaham khe ye ong ye, hospital wo thoi tui tui ong tongmo ham ye baihkhouh ye ma berai mdei khe aini khaphang wo kiao thanngphai ha. Hing khe khathoi khe se hamri mai ou hing ya khe, khathoi se naira mnang mlei ne skang. Aini khaphang wo abo tha khe gba ha, taoh phang pau ya. Khathoi khe hamri mai ou. Are hing ya ma khaphang wo gba khe ang bung bai no ruhphreh ye nai yag ha, prathona rao gbangma ang thanng ye nai ha. Kintu abo prathona khenai rao pho kma hing sa, nini deingma rugi le nuh ya khou, nung no le chuli yachaohmai ya. Himba tre thaiha last wo saphi ou brao, khathoi khe Jisu le mthang mai ou. Abo kauthai brao pho saphi tong ha. Ong tong khe nung ang le brouh se, mthang ye toimai naiha le Isor se, hing ye ang aro rugi thanng nai phuh wo Jisu ni kaukma ang, poima ni kaukma, bo kauthai kthar ni kaukma, ang aro se srai srai khe khna ou. Lasar thoi bahchamo ni kaukma pho chung gbangma khna ha ne, Lasar ni pho ang no pore khnari yag ou. Akhe broi matang bsaoh hamya ong ye raoh ya kláimo rao, thoi bahchamo rao gbangma ang no sa khnari ha. Jepho pah ni kauthai khna khe kma thaoh souh phuh khe khathoi nai se nang ou. Are hing se sa ou. Hing khe ang pho choung ha, ang thoi ye pho, ang thang ye pho, phola ni kaukma rao ang no gbangma sa ha, aro ang nai yag thing yo. Arphuh wo se ang choung ou, Jisu ni hammo, Jisu ni uaingsouhmo, Jisu ni samung lih, lih khe tangmo rao aini mkoih baithang bai khe ang nuh ha. Aro wo. Arphuh le aini bkha wo pho betha khe uanama pho kaoh ha, khaka ha ang, arphuh wo Isor no ang jora saing ou. Pah bai ang no sa mi, nung le drao mai ni ya bo biaram le. Arphuh wo ang Isor no khaphang boi bai ang khuha saing ou, Probhu, ang thoi thanng pho ang uana si ya, ang nung no mai baoh ye. Taoh wo thoi thanng pho ang uana si ya. Arpho ang tre thaiha uanamo tong ou, Probhu. Aini nouhkhong wo aini bsa btui, aini khuri sai, brao le mnaohma wo se tong khou. Kintu ang raoh ya ong tongmo bai, ang sori chathaih ya ongphimo bai, hothat wo sa ye kha pho khathoi ri mai ya ska de. Akhe ong ye ang uana ou. Brekhe ang brao bai nouhkhong ha khe nung no khathoi ye baju mai ni. Probhu salha, bang ya ang no somoi taoh sisa ri ra di, nung ang aini jora paikhaoh ye thanng pho, ang no taohsa somoi ri ra di. Ang abo somoi saimo khe kma aini nouhkhong ha khe ye ang Isor no khathoi mi nai, baptisma lanaima jora ang no ri di, tre waha Probhu. Ang skang phuh wo lamo le ang si ya mani no ang la ha. Gbangma ang nung no jate rokom khe no si ya ong ye ang tang dera ha. tang kro ha. Ongba ye Probhu ang no baptisma lanaima sal ni jora chouh jora ri di. Asuh khe ang thoi ye pho aini khakchang nang nai. Aini nouhkhong, aini bsa btui no khe nang mai khe. Are hing ye ang Isor no saing ou, prathona khe ou, abo dei khe being hamya hing pho hammo being nuh ha. Hing khe being pho khakchang ha. Isor le khathoi khe ar khe no khe mai ou hing ye. Arphuh ang betha khe aini khathoimo no jate rokom ang aro tong phuh pho klái ou aini thing khaukchuimo. Himba ang Isor no se uaingsouhma saing ou. Jesuh kosto ong pho, jate rokom ong tong pho, rangma tong ksungha le jromsi nai se. Hamya ongmo ni deing se chini sahka Isor le kaham tangmai ou samung hing ye aini khaphang wo abo no ang jesuh khaukchui, khaukpeh, jate rokom khe aini sahka wo ong pho ang jromsing tong ou. Khe abo dei khe ang Isor no saingmo bai no tini no wo phai khe aini khuri sai pho Isor ni lama hing ya naima wo mungha khaukchuimo sa ya khe no bung pho, lana hamo chá ou hing ye Isor aini khuri sai ni sahka bai aini nouhkhong wo samung tang mi hing ye ang bari khe khakchang ou Isor no se. Abo jora rao no ang taoh wo choung ye nai khe Isor ang no hiyaomo rao le asuh hing ye silamai ya khe ye ang ma tong ou. Abo dei khe no ang baptisma rao la ha. Tini yo ang mangthaoh ya, aini khuri sai, aini nouhkhong wo pah Isor ni bsa mang ha. Mi ang betha khe khakchang ou, arphuh wo ang raoh ya ong phuh wo Isor no thaiha ma saing ou. Saingmo le gbangma no Isor rao no baska. Arphuh ang betha khe mkha ri khaoh ye saingmo. Aini nouhkhong wo ang aini khuri sai bai khe ye baptisma la ye hahmai nai. Number 2 ang Isor no saingmo, Probhu nini chumari no ang sakhouh nai. Aini sahka nung samung tangmo, aini nouhkhong wo nung tuikhouhmo, salha le ang sa nai, joto ni buskang wo ang bahcha ye sa nai, nung ang no jora ri khe. Are hing ye ang Isor no samo bai salha ya taoh le buai buai se aini thing yo jora mai ou. Ong mi betha khe khakchang ou, tini yo nrao joto no pho ang samchumo le, purthimbi yo le chung khaukchuimo le phainai no. Hindu ong tong pho, Christian ong tong pho, jate rokom Isor no khathoi thing yo pho, khaphang kha baimo pho souhphai ou, sole yagmo pho souhphai ou. Jesuh hamnaohma wo klái ye thanng pho, tuikhouhmainaiha le Jisu keha chouh se hing ye chung si ya nai sei. Mi joto no ang samchumo le bo sei, khaukchuimo le chung janja ni se testimony tongpai ou ne, aini mungha ya nrao joto ni pho tongpai ou. Himba chung number 1 abo khaukchuimo ni tuikhouh ye tuibinaiha le sbo hing khe chung si ou ne, Jisu Khristo keha se chung joto no tuikhouh ou ne. Ang mi chung le sole yagmo purthimbi ni jate rokom phai pho chung le Isor no yak bera nai ya. Broiha pal phehlai pho Isor no yak bera nai ya. Bihih bsai phehlai pho Isor no yak bera nai ya. Naira di ang asuh mnaohma wo tong phuh wo pherao phai nai si ya. Sisa pho Isor ni khaoh wo ong kha phai ya. Himba ajang mnaohma khaoh hing ya naima sroh se bkha wo kha kanang ou. Isor no mai ya kho phuh le chung kma chung rang khatung ou, tongthaomo khatung ou, cháthaomo khatung ou, being slái kchu khe tongchu ou ne. Isor no mai ya kho phuh le. Himba Isor no maipai phuh le, abo joto rao no le khatung ya khe se ong thanng ou. Tini yo le ang Isor no mai ya phuh le, abo ang khatungmo, khabaimo, ang lekha mai mchumo, akhe ang chá mchumo, ang kaham khatungmo, abo joto rao no tini le ang Jisu no maipai phuh le ang khatung si ya. Aini khaphang wo bari khe taoh le tongthaoma khe Isor no maipai phuh le ma tong ou. Jonom ni matang bthi chá ye tong dei khe ma tong ou. Isor ang bai tong mi hing ye ang betha khe bsaoh wo kha kla tuisa khaoh ye salboi salboi ye ma tong ou. Uanama jesuh phai pho, nouhkhong wo khaukchoi agare jate rokom phai pho, Isor ni kauthai yo nuhmo dei, nang uana ye tong pho, kah ye tong pho, ang nrao ni loge tong ou, hing hingmo. Abo tong ou Isor chini loge wo. Aini school ba, taoh wo ang samung bangma Isor bai yakmar yagmo, aini thing samung bangma tong ou. Abo tang ye tongmo ni bsing yo pho khaukchuimo phai ou. Isor rimo manoi ching yo pho chung le tui rungja ya baska de. Khaukchuimo phai ou. Arpho jesuh khaukchuimo phai pho prathona khe hoih khe abo khaukchuimo le sai ye se thanng ou. Abo dei khe se tini yo jora wo ang drao ye tong ou, nouhkhong wo bingtai, atai, jate rokom ong pho, Isor no uaingsouhma saingmo bai se aini nouhkhong wo drao ye tongmai ou. Chung le khrouhnoi skaoh khaoh ni hing ya khaohmo se baihso baihso sa toing se ang. Nang phuh rao tre sa nai, tong pho tongphla ha, current bu kroi ne. Mi khakchang ou aini testimony yo, ada le kromo pho no tongphi nai, akhe ada le khathoimo kchamo ba ne, saohka timo le ongja ya, ang ongsa ye phaimo no kaukma no sam sei, kathaohmo ni Isor ni kauthai no ang tre thaiha pore ye, jora mthoh nma khaoh thanng nai. Korinthak ni bsong songthamma mtang khe 17 ma. Abo Chubagra bsaoh no phola, akhe abo Chubagra ni phola tong thing yo le sleing kouhmo se tong nai. Tini yo chung Isor ni kauthai yo srai srai khe si ou. Simo mangthaoh ya, chung joto le sleing ni keha pho chung no phiouhmai ya ne, keha pho sleing ni phiouhmai ya. Nuh yama dukhoing bai, mnaohma bai chung no kha ye tongmo chung keha pho nije le youhphaimai ya. Himba chini Chubagra Jisu keha chouh se chung no abo sleing ni mnaohma chini jate rokom ong ye hamyama tang tongmo ni tuiphiouhmai ha naiha le Isor keha chouh sei. Ongba ye Isor no se chung joto khakchangmo salboi salboi sa ye tongnai. Hing khe chini nouhkhong khaukchoimo jesuh phai pho Isor no chung betha khe uaingsouhma se nai nang ou. Chini chung beingtai biaram pho doctor no asa ou. Akhe chung rangkhau poicha kmam ye nouhkhong wo khaukchoimo phai pho chung tre keha ni thing yo slau saing ou, akhe tre keha no asra la ou chung. Himba abo jesuh asra la ye tong pho Isor se chung no asra kaham rimai naiha le. Himba ye khakchang ou, bo jora no ron jora no mthaoh nai, akhe prathona thaiha steh khe ye ang mthaoh ma khaoh thanng nai. Hallelujah, kchuther wo tongnaiha Apa Isor, nung no khaphang khakchangmo yaphaih ou. Tini yo bo purthimbi yo Apa chung joto se mnaohma wo tongpai ye, tongmung kcham bai akhe Soitan sutur Apa jate rokom hamyama bai chung bu ye, mnaohma wo lama si ya khe kropai ye tong phuh wo pho, Probhu nung chung joto no tuikhouhmi Apa nung no khakchangmo yaphaih ou. Bodei kheno Apa taoh wo mnaohma wo klái ye tongnai rao no pho Probhu nung se tuikhouhphai di. Chung joto ni sahka wo tuikhouhmo dei Apa, brao ni sahka wo pho nung khaphang wo kau sa ye, tini yo chung joto nung no phai ye baju samaimo dei, brao pho nini karamo wo hah ye Probhu nung no baju saphai mai nai. Boro joto khathoi ya akhe tongnai rao gbangma para wo Probhu tongpai ou. Abo rao sahka wo pho nung se nini Phola Kthar bai khe kau sa ye tuibi di hing ye chung joto no tuikhouhnai Jisu ni mmung bai ang bo prathona saing ou. Khakchang ha, bo suh no jora le mthaoh nai.